רבי איסר זלמן מלצר, געזאגט א תרפ"ה, דער חפץ חיים האט דאך געדארפט ארויפקומען קיין ארץ ישראל, ער האט שוין געהאט א דירה אין פתח תקווה, חפץ חיים האט געדארפט דא ארויפקומען, אלץ איז געווען, אלץ איז געווען גרייט דא, און ער האט געהאלטן א דרשה שבת נאכמיטאג פארן עולם, געזעגנט, א דרשה און געזעגנט, און שפעטער צוגעקומען צו עפעס א אלטיטשקע, האט צוגעגאנגען צום חפץ חיים האט אים געזאגט, א פלא, דער רבי האט גערעדט א גאנצע שמועס אויף פארט קיין ארץ ישראל, נישט געזאגט אפילו איינמאל אם ירצה השם. מוצאי שבת זיין רבי איז קראנק געווארן שוין געבליבן דארטן. אבער ער ברענגט דארטן אויף וויאזוי אז זאלסט פארשטיין וועגן וועמען מען רעדט, אז ווייסט וועגן וועמען מען רעדט דא, רעדט מען חפץ חיים וואס ווען ער איז געגאנגען אין סאלאן אין קיך האט ער געזאגט איך גיי אם ירצה השם. ווען ער איז געגאנגען אין קיך אין סאלאן צו פון צימער צו צימער האט ער געזאגט איך גיי און דא איז געווען אזא הימעלישע זאך אז ער האט עס פארגעסן צו זאגן. ער האט עס פארגעסן צו זאגן. על כל פנים. אבער די לימוד לדורות, מען מיינט דאך דער לעבן מיטן רבונו של עולם, דער חפץ חיים ברענגט אז רבי מרדכי בנעט, דער גאון וקדוש רבי מרדכי בנעט, אינמיטן שיעור האט ער געהאלטן אין איין מאכן מיט די פינגער אזוי אותיות, געהאלטן אין איין שרייבן אותיות אזוי מיט די פינגער, און תלמידים האבן געוואלט וויסן וואס ער שרייבט, ער האט געמאכט אזוי, און ביז מען האט משים לב געווען אז וואס האט ער געשריבן? אשרי איש שלא ישכחך ובן אדם ישמץ בך, דאס האט ער געהאלטן אינמיטן אינמיטן א ריתחא דאורייתא געדענק אויף זיי אייבישטער. נישט נאר ריתחא דאורייתא נאר להבדיל במיליאן הבדלות א ריתחא דביזנעס אויכעט, פארשטייסט? געדענק אשרי איש שלא ישכחך. איז כדאי צו שרייבן אדער אזוי אדער מיט א פעדער. לפחות קענסט זיך עס אויפשרייבן זאל ליגן לעבן דיר און עס ארויסזאגן א דא איז צו די ערשטע אני מאמין לבד עושה ועושה ויעשה לכל המעשים אזוי לעבן מיטן אייבערשטן דאס איז דאך די עיקר.